มาจากไหนบอกกันไปอะไรนะ where you came from come from where you come from India พุทธินาราพุทธินาราด้วยเหรอมาที่นี่เนาะก็ตามสบายเอาสบายเลยบอกเขามีคำถามอะไรถามได้โอเคไปถามได้ทุกคำถาม Do you any question Can I speak in every question you can my first question is what is the difference between what's your name my name is Dr. Kun ชื่อดร.กุลค่ะดร.กุลดร.กุล Yeah I'm professor ง่ายเลยคุณ professor Yeah มหาวิทยาลัยอะไร Sorry What the university What the field you have taught Plant science Excuse me Botany Plant science Plants Yeah Plants วิทยาศาสตร์สำหรับดอกไม้โอเคOkay my first question is that what is the difference between Indian Buddhism and your Buddhism in Thailand อะไรคือความต่างระหว่างศาสนาพุทธที่อินเดียกับที่ไทยคะ Is there any difference or not Excuse me Sorryนี่พระอาจารย์มาร์คจากเยอรมนี Master Mark from Germany Okay จะเป็นผู้ช่วยตอบด้วย Here we are หลวงตา assistant today Okay ท่านสามารถพูดได้ทั้งเยอรมันภาษาอังกฤษและภาษาไทยHe can speak German, Thai, and English fluently. Okay. He will be help us today. Okay. อนุญาตให้ถามด้วยทุกคำถาม Feel free to ask any questions. Okay. So your question was, what's the difference between Buddhism in India and Buddhism in Thailand? Yeah. ลองตะมาอยากตอบไหมตอบสิ Well, unfortunately, I'm not. I don't know about Buddhism in India so much. I have visited India twice, but I haven't seen much of Buddhism there. Like I have seen there many historic buildings, and also some centers, some Buddhist centers. I have seen some monasteries, but mostly from other countries, means from Sri Lanka or from Burma or from Thailand. No. พุทธศาสนาที่เยอรมันด้วยที่นี่ด้วยที่อินเดียด้วยต่างกันไหม But so that's all I have seen. So it's very difficult to compare because in order to compare, you have to know both. So I'm pretty much aware about Buddhism in Thailand, but I'm not so much aware what they teach, what they do in India. So it's very difficult for us to compare since we have not lived there in a monastery, or we are not knowledgeable about the scene there. So, but from what I have seen, well, I guess Buddhism there is very rare. Like very, very few people practice it really, and it's not. Like in Thailand, Buddhism is still alive. Yeah. In India, it's a lot of like history. Like the peak time is already gone. แปลสรุปให้หน่อยแปลสรุปค่ะมีไลฟ์สดไปทั่วโลกนะ You said that one moment please let her translate. Let me translate in Thai. Excuse me, let me translate what I have said first.
We live all over the world now on Clubhouse, they Clubhouse application. They broadcast on internet usually. That's why we are using the microphones. ค่ะพระอาจารย์มาก็บอกว่ามันอาจจะด้วยความที่ท่านไม่เคยใช้ชีวิตเป็นที่อยู่ในวัดที่อินเดียค่ะเพราะฉะนั้นก็จะบอกได้ยากหน่อยว่าความต่างมันคืออะไรเพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าอะไรต่างกันคือเราจะต้องมีประสบการณ์ทั้งสองที่นะคะก็ท่านก็บอกว่าในด้านความเป็นอยู่หรือว่าทางด้านศาสนาพุทธอะค่ะที่อินเดียก็อาจจะเป็นเรื่องที่หาพบเจอได้ยากหน่อยได้ยากกว่าเมืองไทยนะคะอาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะศาสนาพุทธก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่ใดคำสอนน่ะก็คือสอนจากสัจธรรมความจริงถ้ายึดเกิดเป็นทุกข์ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ What Luangta said is Buddhism from the doctrine is Buddhist doctrine is all about nature, right? It's about the ultimate truth. No matter, nowhere, wherever you are, it's all the same. เหมือนกับอย่างเนี้ย But actually, I want to know about difference between practices. What practices are there in India, and what practices are here in Thailand? But Bhante said that he did not seen any practice in India in Buddhism. Only historical buildings and like that. But I want to tell you that we are in increasing order. Our number are in increasing order. You said that we are declined there, but nowadays we are in increasing order. My friend Ranjeed, he is Hindu now, but he is under process to be Buddhist. So many people are there, they don't know about Buddhism. So we are doing a lot of things to aware about Buddhism in India. So, excuse me. One thing I'm sorry I kind of forgot what Luangta said. The last sentence about the doctrine, what Buddha teach about the ultimate truth is if any attachment to anything is suffering, it's all the same wherever you are, whoever you are. Actually, I agree with you. Basic doctrine of Buddhism is same all over the world. It will be the same, but the practices may be different. You know, like Hinayana, Mahayana in Buddhism is already there. Right. So I want to know about difference. What practices are there and what practices are here. Basic doctrine is the same. I know everywhere. You please. It's actually very easy to answer. You just have to stay here in Thailand a little bit and practice. Yeah. And I guess you're already aware about India. Yeah. So just come to Thailand, practice, and you can answer your question by yourself. Yeah. I think. So because theory and practice is completely different. Yeah. So there are already numerous books like about Thai Buddhism in internet. So you can read already a lot. Yes. And countless books. So, but practicing or the culture, that's something different because it's a matter of practice. Yes. You, and for answering this question, we have to stay here for a long time to see the practice which are under. We can stay here or any Buddhist place to see how they are practicing like. And I would like to say that you can stay there in India and you can see how they are practicing Buddhism there. And you can also visit to Nepal
It's another country, neighboring country of India. Lumbini, one of the birthplace of Buddha is there in Nepal, very near to Indian border. Yes, I It's know. very 5 kilometers away from Indian border. So, I will be very happy if you will come there and visit there. Okay? ขออนุญาตแปลก่อนนะคะก็เมื่อกี้ Actually, I am inviting all of you to India to see the practices that are right under process. ค่ะก็เมื่อกี้ก็ย้ำดร.กุลไปนิดนึงว่าสิ่งที่หลวงตาสอนนะคะก็คือสัจธรรมถ้ายึดก็ทุกข์อยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นใครก็เหมือนกันหมดนะคะทีนี้ทางพระอาจารย์มาก็บอกว่าคำถามของดร.กุลก็มีว่าเขาเข้าใจแล้วแต่ทีนี้ว่าที่เขายังสงสัยอยู่คือว่าการปฏิบัตินะคะของทางฝั่งไทยกับทางฝั่งอินเดียต่างกันยังไงพระอาจารย์มาก็ลองเชิญว่าถ้าอยากจะรู้จริงๆก็ลองมาปฏิบัติฝั่งไทยดูแล้วคุณก็จะตอบได้ด้วยตัวเองว่าเป็นยังไงค่ะ ทีนี้ทางดร.กุลก็บอกว่าเข้าใจว่ามันจะต้องเข้ามาศึกษาเองดูเองถึงจะรู้ค่ะแต่ว่าทางดร.กุลก็เหมือนขยายความที่พระอาจารย์มาพูดก่อนหน้านี้เจ้าค่ะก็คือว่าพระอาจารย์มาบอกว่ารู้สึกว่าที่อินเดียจะหาศาสนาพุทธจริงๆหรือว่าการปฏิบัติเนี้ยได้ค่อนข้างยากทางดร.กุลก็อธิบายว่าทุกวันนี้ก็จะมีคนอินเดียที่ปฏิบัติทางศาสนาพุทธค่ะเพิ่มมากขึ้นหรือแม้แต่เพื่อนคุณดร.กุลมิสเตอร์รันจิตที่กำลังจะเปลี่ยนจากศาสนาฮินดูมาเป็นศาสนาพุทธแล้วก็จะบวชนะคะจำนวนคนที่อินเดียที่กลับมาที่จะสนใจแล้วก็ปฏิบัติภาวนาในศาสนาพุทธเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วดร.กุลก็เชิญชวนพระอาจารย์มาว่าให้ไปปฏิบัติที่อินเดียก็จะได้ทราบว่ามันต่างกันยังไงอย่างนี้เจ้าค่ะหลวงตา invite you to be here like 7 days and you will know all the answer. Actually, I am working there. So there is matter of holidays. So I will manage in month of May and June. May and June? June next year. Next year? Next year. Okay. After 6 months. So you give your word? Sorry? You giving your word or no. You plan to, right? So you're planning to back here? Yeah, I will back to Thailand in May or June. ค่ะก็ปีหน้า for 15 days. ค่ะปีหน้าเขาจะกลับมาเมืองไทยประมาณพฤษภามิถุนาค่ะก็จะหาเวลามาค่ะmaybe with Bhante Mahendra. Excuse me. Bhante Mahendra with Bhante Mahendra. Bhante Mahendra from Kushinala. Mahendra ค่ะ He is our Achan. ค่ะครั้งหน้าก็จะมากับพันเตมาเฮนดราที่หลวงตาพระที่เคยมานี่เนาะ เจ้าค่ะ พระอินเดียที่เคยมา ค่ะ He remember เขาจะสงสัยเรื่องรูปแบบ Okay. เจ้าค่ะรูปแบบการปฏิบัติต่างๆอ่ะคือพวกชีวิตการเป็นอยู่เนี่ยในแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ What different from your question the difference between countries is about daily life the difference of the practitioner between countries it only daily life the routine อย่างเช่นเรื่องอาหารที่อยู่อาศัยพวกเครื่องนุ่งห่มพวกเนี่ยแต่อยากเป็นพระก็จะให้ทุกประเทศก็จะมันสีเหมือนกันคล้ายๆกันแต่อาจจะสีต่างกันบ้างรูปแบบการห่มต่างกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็โดยหลักแล้วคล้ายกันแต่ถ้าคฤหัสถ์ก็จะหลากหลายเลย What different mainly point on the daily life like food how you living the normal life but for the monastery life for the monk it's pretty much the same it's like how to wear the outfit the regulation to be monk is pretty much the same but for the people like us just normal not in monastery just normal yeah very normal very different in terms of daily life
yes อย่างที่เนี่ยอย่างผู้มาปฏิบัติเนี่ยอย่างถ้าเป็นพระก็จะเนี่ยเป็นชุดสีอย่างเงี้ยนะสีเหลืองสีกักเงี้ยแต่ถ้าเป็นโยมก็เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนี้ In Thailand for the monk will be wear like this jiwa like this in very this similar color very similar yes very similar they take shawl in this way right from right to left right แต่ถ้าเป็นโยมจะมาปฏิบัติก็ต้องแบบนี้หรือแบบนี้ not this way this way right but for normal people we just dress so normal like this very normal not like you like us very civilian dress not special dress right เหมือนกันไหมที่อินเดียเหมือนกันไหม how about in India no there is no nun in our monasteries how about the practitioner just dress normal no any dress code there all right yeah ก็เมื่อกี้ here are very specific I saw very specific in very specific dress but in India no specific dress only monks have specific dresses ฟรีสไตล์ใช่ไหมฟรีสไตล์ที่อินเดียโยมฟรีสไตล์สำหรับพระก็อาจจะนุ่งห่มต่างกันนิดหน่อยเจ้าค่ะซ้ายขวาอะไรเงี้ยเจ้าค่ะแต่สำหรับคนธรรมดาก็คือฟรีสไตล์ใส่อะไรก็ได้เจ้าค่ะแต่นี่อย่างเนี้ยอย่างถ้ามาฟังชั่วคราวแล้วกลับบ้านอย่างวันเนี้ยมันอย่างมาแล้วก็กลับเงี้ยก็จะให้ฟรีสไตล์แต่ถ้ามาอยู่ปฏิบัติหลายวันก็จะเนี่ยก็จะให้แต่งแบบเนี้ยแต่งเรียบร้อยขาวดำหรือสีขาวเป็นหลัก For here people who come and gone just come to listen to Luangta back and forth people just dress normally like this but for us who stay here for like more than 7 years more than 7 days we have to wear the uniform it's just a little decoration but in India there is no any such kind of things I think there is some restrictions to women there are restrictions for women women right women are very common in monastery but in India women are not allowed I think most of the monastery they don't give entry to women as a nunเขาบอกว่าคือจริงๆอย่างที่นู่นนะคะหลวงตามันจะไม่มีชุดพิเศษอื่นๆเลยมีแต่พระเท่านั้นที่จะใส่ชุดพิเศษได้อย่างคนอื่นที่เป็นญาติโยมเนี่ยก็จะใส่ชุดธรรมดาค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงที่นั่นเนี่ยด้วยข้อจำกัดของเหมือนวัฒนธรรมเขาอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่มีแม่ชีแล้วก็ไม่มีแม่ชีมีชุดอะไรพิเศษแบบนี้ค่ะค่ะ women are not allowed like that not allowedอ๋อไม่ให้มีผู้หญิงอยู่ที่วัดเลยมีแต่ผู้ชาย so no women in the temple or no just no nun no as in nun they are not allowed most of the temple that we know they are not allowed there okay so there is no question of dress you mean no women allowed no women are allowed as a nunโอเคไม่มีแม่ชี yeah women can practice Buddhism but they can't stay in monastery ผู้หญิงก็มาค่ะผู้หญิงมาปฏิบัติได้แต่ว่าอยู่ในวัดไม่ได้ค่ะโอเคเข้าใจแล้วอันนี้คือที่พูดเนี่ยคือรูปแบบภายนอกค่ะ what we talk about is about outside thing right What we talk about now is about culture, about the restriction, about the regulation, right? It's one thing about outsider thing. So out of, it's just like. ช่วยหน่อย It's not the point. It's not very a point of the Buddhism. It's just like outsider thing. It's like these are just like
you can say outside forms, like, and these forms or cultures or practices, like in each country, they're very different. Like if you go to Burma or even if you go to the West, it's completely different because Buddhism adapts to the surrounding. So Buddhism is not so much about the uniform or outward practices, but it's a practice of the mind, like practicing the mind. Yes. So, but also these outside cultures, they have there is thought behind, like it has a reason. So but anyhow, this is not like really the thing which, like if you wear white or not wear white, it's not like you become enlightened or you can get rid of your defilements or anything, but they have a certain purpose. And this is just like people make these practices because they have seen they are useful for their particular location or country or whatever, and then they just continue to do these practices. So, but of course, you have like there's outward practices and inward practices, but like the hardwood, the really core, the important thing is the inside. And for this, the Buddha has declared everything in detail. So this should be everywhere the same. But how people interpret the Buddhist teachings, that differs from each. Even in your country, in the same monastery, there are so many views and opinions. Yeah. So, and in the same in Thailand, like each and every person, as long as he has not seen the truth, is very likely to have very different views. But once you touch the truth, it's all the same. It's like if people have not yet tasted salt, they wonder how salt tastes. But once you have tasted salt, it doesn't matter which country, they all explain it in the same way. They have all experienced the same taste. It doesn't matter which country, if you're female or male, if you're a kid or an adult or whatever, it's the same taste. So the Dhamma is also the same taste. It doesn't matter where you are, if you have tasted it. So, and as long as you not have tasted it, there's a lot of quarreling, a lot of discussions, a lot of opinions and views. This is a normal thing for people who don't know yet. Because people who know, they no need to discuss anything. It's just they know salt is salty, finish. But for people who don't know, endless discussion. The truth is one. Yes. And we all are under the process to come close to the truth. Exactly. So how far from truth, how close to truth, we don't know. Even we all don't know how close we are to near to truth. Truth is the one thing. Yes. But we are approaching towards truth. Yes. So we can't say where I am. Well, where I am. What is our position towards truth? Yes. So somebody may be far from truth, somebody very close to the truth. We don't know. But we don't know where we are. Well, black on my. But yes, I will answer your question. 1 second, I have to translate. So those who can't understand English will also can participate and can profit from this. คืออธิบายว่าสิ่งข้างนอกบางทีแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่ก็ต่างกันแต่หัวใจของศาสนามันเป็นสิ่งที่ภายในถ้าจะพบสัจธรรมมันไม่ต่างกันคุณจะอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามคุณจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กถ้าคุณจะชิมเดรสของธรรมเป็นรสอันเดียวกันเป็นเหมือนที่ต่างกันพูดถึงว่าที่หลายคนมีทิฏฐิที่ต่างกันเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ชิมเดรสของธรรมแต่วันไหนเขาก็ชิมเดรสของธรรมเขาก็ได้มีความรู้สึกเท่ากันมีความรู้เข้าใจเท่ากันอันนี้เคยอธิบายว่าที่มีคนท
ทะเลาะกันหรือแสดงความคิดเห็นกับมีความคิดเห็นต่างกันเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ชิมรสของธรรมนั่นก็ถ้าชิมแล้วก็ไม่ต้องคุยแล้วมันไม่มีความต่างกันแล้วเป็นอันเดียวกันทีนี้ทางดร.คุณก็บอกว่าเขาเข้าใจค่ะว่าพุทธะคือหนึ่งเดียวแต่สิ่งที่เขาไม่เข้าใจและเขายังไม่รู้คือเขาจะทำยังไงเพื่อให้ไปเป็นถึงสิ่งนั้นค่ะแล้วก็ตอนสิ่งที่เขาที่อยากรู้อีกอันหนึ่งก็คือตอนเนี้ยที่เขาปฏิบัติเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ตรงไหนของการไปถึงพุทธะนั้นค่ะเขาก็พูดถึง GPS เขาก็บอกว่าปัญหาคือว่าเขาก็ไม่อยู่เขาอยู่ที่ไหนกับจุดเป้าหมายอยู่ที่ไหนเขาก็บอกอันนั้นก็เคยยุดที่จะยังไม่ได้ตอบเคยแปลก่อนครับแต่สามารถเขาก็ปฏิบัติได้ดีอยู่แล้วถึงระดับหนึ่งแล้วอธิบายเขาไหมสำหรับจิตโอเคปฏิบัติได้ดีถึงระดับหนึ่งแล้วครับFor someone who hasn't yet reached the final aim and who has never seen the final aim, for example, you came here the first time, correct? Yeah. So when you was driving here, you didn't know when you will arrive, unless maybe your driver said, "Okay, in 10 minutes you will arrive." Yeah. So, and this is the same because the driver knows where Panchagiri is or where this place is. So he knows he can say, "In 10 minutes you will arrive." So the same with a master, he has arrived at the final destiny. He can say, okay, you are 10 minutes away, 20 minutes away, 30 minutes away, because he knows where you are and he knows the final destination. So for someone who doesn't know, of course, like you said, you don't know where you are on the path and because you don't know the final destination. So in that case, you have to take refuge in someone who knows, or you have to now I don't know the English word. You have to อาศัยพึงแปลว่าพึงต้องพึงครูบาอาจารย์refuge มีคำอินไว้มันไม่เข้าแล้วครับdepend on rely on yes you have to exactly you have to depend on a guide you have to depend on a teacher so as long as you don't know the place you have to depend on the driver or on someone who knows about the place or who knows about the subject like in university people come to depend on your knowledge because you know and they are learning so in the same way you have to depend on a teacher and he said like he was checking you he said you already practice pretty well to a certain degree so from his insight from his checking because that I understand that we need achan exactly you are saying that we need achan yes which are very near to truth or exactly very near to Buddha yes or you can say close to Buddha yes like yes it's like when you come to a doctor he diagnoses you and he knows if you are very sick if you are little sick if you are close to be healthy or very far to be healthy he knows so we need guru you say master you need a master who really knows really knows because there are a lot of masters but not many know yes right yes so my question is one second we have to translate 1 second okay ก็พระอาจารย์ก็เหมือนอธิบายให้ดร.กุลฟังเจ้าค่ะว่าเหมือนเปรียบเทียบเหมือนกับว่าสิ่งที่ดร.กุลสงสัยอยู่อะค่ะว่าจุดหมายถึงที่ไหนพระอาจารย์ก็อธิบายว่ามันเหมือน GPS แล้วอยากจะมาที่นี่อะค่ะก็ต้องรู้เส้นทางให้ชัดเจนนะคะแล้วก็รู้ว่า
เมื่อรู้เส้นทางชัดเจนมันก็จะรู้ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ที่จะถึงไปทางเส้นทางไหนอย่างนี้เจ้าค่ะและพระอาจารย์ก็อธิบายเพิ่มว่าการที่มีครูบาอาจารย์ที่ทราบอะค่ะเมื่อคนที่ไปถึงแล้วก็จะทราบว่าเราอะยังไปไม่ถึงเหลือตรงไหนยังอยู่ติดอยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางดร.กุลก็บอกว่าหมายความว่าเราจะต้องมีผู้รู้จริงๆมีอาจารย์จริงๆที่ช่วยบอกทางใช่ไหมค่ะพระอาจารย์ก็บอกว่าใช่ต้องมีคนที่รู้และรู้จริงและบอกได้ว่าอยู่ที่ไหนเจ้าค่ะ Okay, you can ask. I want to ask, what is peace? We say always we need peace. We are searching for peace. So, what is peace? How can we know about peace? อะไรคือสันติคะอะไรคือ peace เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราถึงจุดที่เป็นสันติแล้วคะเมื่อมันใจมันสงบแล้วก็รู้ว่าสงบ When the mind at the state of peace inside it knows it peace it means end of every desire. It's end of every desire. No desire. หมายความว่าคือการหมดสิ้นตัณหาหรือเปล่าคะใช่อันนี้เป็นก็เรียกอะไรล่ะเป็นวิชาการเป็นอะไรนะภาคความเข้าใจเหมือนกับเป็นบอกทาง GPS แต่จริงๆอ่ะเขาจะต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็จะต้องเดินทางไปอีกเจ้าค่ะแต่ไม่มีตัวตนพูดเดินทางแต่ปลายทางอ่ะอันนี้เพียงแต่บอกเส้นทางเฉยแต่จริงๆเขาจะต้องพัฒนาขึ้นไปอีก You said peace is all about get rid of desire, right? That's what you understand, right? At the state that the desire that demolish all. But I have a different view about desire. The end of desire, I think you will do nothing when you will have no desire. Mm-hmm. So you will have desire. I think my view is that two type of desire. One is positive and one is negative. So I think it's my view that having positive desire is peace, and having negative desire, no peace. Yes, Luangta described about this point also. He said, "It's yes, it's yes in theory. The answer is yes in theory. No, but in the practice, you convey my question to Achan." Right. Let me translate what he has said. He said, right, in theory, it's said like this. When all the desire has gone, it's in peace. But you have to practice and feel it by yourself. That's called true peace. Okay. But you said that end of desire is peace. It's right in theoretically. No, I am saying that two type of desires are there. One is positive desire, one is negative desire. Okay? So we should have positive desire. คุณเขาบอกว่าในความรู้สึกของเขาอะค่ะหลวงตาตัณหามีสองฝั่งมีเป็นคือเขาใช้คำว่า desire มันเหมือนเป็นตัณหาแต่ว่าเป็นตัณหาที่เป็นดีมันจะเป็นทางบวกตัณหาที่เป็นไม่ดีมันจะเป็นทางลบในความรู้สึกของเขาเนี่ยตัณหาทางบวกเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดสันติแต่ตัณหาทางลบเป็นตัวที่ทำให้จิตใจไม่สงบสุขเขาคิดแบบนั้นไม่แน่ใจว่าถูกต้องไหมก็ตอนแรกก็ต้องเพียรละตัณหาในทางลบก่อนในทางที่ไม่ดีทางที่บาปกรรมชั่วแล้วก็ตัณหาอยากสร้างความดีอย่างที่เขาเนี่ยสนใจฝ่ายเพื่อจะรู้แจ้งสัจธรรมเนี่ยก็คือตัณหาในฝ่ายดีเขาจะต้องพัฒนานี้ขึ้นไปให้แล้วก็ต้องให้เป็นจริงรู้จริงเห็นจริงเป็นจริงเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาไปแล้วจนที่สุดอะสันติจริงๆคือสิ้นทั้งตัณหาฝ่ายไม่ดีและสิ้นทั้งตัณหาฝ่ายดีเพราะว่า
ถ้ายังมีตัณหาอยู่ใจก็ยังร้อนรนเพราะว่าตัณหาแปลว่าดิ้นรนทะยานอยากแต่สติก็คือหมดสิ้นที่ความดิ้นรนทะยานอยากคือทั้งฝ่ายชั่วและฝ่ายดี At first step you can practice to get rid of the desire in the negative way the desire in lust or something like that but the other side the desire in positive way that you said you have to improve develop it to be more and more something like that but the true peace is at the state that you no more desire of either negative or positive way that what you have to practice and that what you have to experience yourself you mean that peace is a personal matter excuse me you understand peace is a personal matter I think vipassana before Luangta said maybe you remember in the scriptures there's one teaching the Buddha gave do good stop doing bad and then purify your mind or learn about your mind and so at the first yes you try to do good things and you try to stop all bad deeds bad habits and through the body speech and mind but then at the end the final stage is you neither attach to good nor to bad because the Buddha taught not attach to anything so for a worldly person for a good worldly person they stop doing bad and they do good deeds but that's not yet enlightenment so for enlightenment is not attaching to anything and that's something which is difficult to grasp for someone who has not yet reached that state so what he said before or what Meishi translated before what the nun translated before was to really understand it you have to practice and taste it yourself because we can talk endlessly about like the real peace since you haven't touched it since you haven't come yet to that point you will never be able to imagine it you will never it's like someone who has never tasted salt you can talk 50 years he will still not know the taste of salt but once you have tasted it no need to talk anymore so what he said before you already have started to practice you're already on a good level but in order like to answer such a question like what is real peace you have to practice more you have to develop more like your current state of understanding is not enough to penetrate that like just with reasoning you won't get it thank you ผู้บริหารที่ไปแปลฟังก็จะครบถ้วนกว่าเจ้าค่ะพูดภาษาไทยเก่งกว่าผมเจ้าค่ะก็พระอาจารย์จริงๆแปลตามที่หลวงตาบอกเจ้าค่ะก็คือจริงๆก็มันก็คือแบบการที่ค่ะละชั่วทำดีแล้วก็ทำใจให้ผ่องแผ้วเจ้าค่ะตามที่ในพระไตรปิฎกก็จะพูดอย่างนั้นแต่สิ่งที่หลวงตาเน้นก็คือจะต้องทำให้เกิดขึ้นจริงที่ใจเพราะว่าถ้าไม่คนเราถ้าไม่สามารถเข้าไปประจักษ์ด้วยตัวเองได้ลิ้มรสธรรมด้วยตัวเองอะค่ะไม่ว่าจะพูดธรรมแค่ไหนจะถกเถียงกันแค่ไหนมันก็เป็นได้แค่การพูดธรรมค่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่ใจค่ะ